de acá. Chico, a ver, por su lado, por el escudo. ¿Ah? Por acá estamos esperando. Por el lado izquierdo. ¿Acá? ¿Al lado de acá? Esto es emocionante. Vamos, vamos, vamos. Eso. ¿Que no pasan por acá? No puedo hacer nada. Hay uno de baja. Sí, pero me tienen... Hay uno con el escudo, compadre. Cuidado. Martín, hay uno en la casa con el escudo. ¿Apegado a la pared? ¿Lo veis? ¿Apegado a la pared? Por acá viene apegado a la pared. Uy, le están dando. Le están disparando. ¡Ay, papito! Allá en el árbol hay dos al frente. No, se está dando... Hay dos al frente. ¿Ya? ¡Ay, está po! Oye, estás pasando para acá, San Martín. Vigila ahí para acá.